weweiti wor akkom fan iten ekkei ruemon. Ngenir oupwe sarap pwe repwe tongeni weweiti usun anukunukun ei relationship ka fori nefiner ka fori. Ekkei ruemon repwe niwiniti eu chok non en. Pwe kopwe Samon, kopwe tekia non manauer iteiten ran tori ar repwe pwan mano. Maing Kot, ngang upwe tingor fan iten soposopun usun ach chiechi fengen. Met kana pwisin tipe futukem won inisin, ke pwata are tufichin me manamanom. Kese mochen kopwe wato kinamwe me pwapwa, pwe epwe iei masouen an chiechi fengen. Efeiochu kewe mongo me chonunun, ika pwan efeiochu nge epwe masouen ei ran ikenai. Pwe meinisin aipwe mongo, aipwe un, nge inisin epwe pochokun ren. Iwe kanapweno ngang upwe tingor fan iten manauem, epwe manauem anneasochis ngonuk non usun ranin manauem meinisin. Kot i ach iotek, Kot i ach tingor, Kot i ach kinisou. Ika non Jises meinisin kesa wato me tingor ngonuk. Ngang upwe interview-ni ekkei minafo pupunu. Met mefiemi ngeni nouch video, pwan ngeni chon katon. Kinisou ngenikemi meinisin. Pwan semenikich non iotek. Nge momo. Apasa kapong ngeni chon Chuuk. Kapong ngenikemi meinisin. O, kapong ngenikemi chon Chuuk. So, so. Ika ra mochen usun pwan good morning. Iwe ina ach na kinisou, ach na kapong. Meinisin met a kawor, iwe sipwe ne chok chuno na good morning. Iwe ese wor met ngang upwe ura, ese pwan wor met ngang upwe tongeni pesengeni nouch kei minne ka nani rei. Pwe sise kich chon nukungaw, kich chon nafangaw, non poraus me iei. Met ewe a tou seni nouch ewe 1200 sento, pwan ina chok met sipwe ura ngenikemi. E chani, kepwe echeni punuom na. E moran, kepwe afona punuom na. Kepwe anneasochisi punuom na. Era nge kepwe afona, kepwe tipetekison non minne met a ani kokkot. Pun neniom, iei ke tou me nukun en ngasas. Are iei ke for me. Iwe nupwen fansoun kepwe eta seni afan, are iei a echenech me iei a osukosuk. Ina ach na aurour. Iwe nupwen fansoun kepwe niwiniti, om kepwe tipetekison, are iei a fis me kinamwe. Kepwe tumunoch, kepwe tumunochu om na famini. Pwe me non uruon fonufan, iwe fefin repwe pwati tipis ika sipwe uruoni. Nupwen an tipis a tonong non fonufan ika mano, iwe fefin repwe nom non fonufan. Ika kepwe kokkotongaw, iwe osukosuk epwe tonong non ami we famini. Ika sipwe pwan nenengeni non ach sa angei efeioch me manau, iwe pwan fefin re etiwa, repwe pwati pwan ewe manau. Ika kepwe angangoch, iwe kepwe pwati ewe manau, ewe feioch non ewe famini. Meni usap nipwakoch non ai upwe poraus nangatam, pokiten kich mi fokkun tufichingaw non ach ekiek. Ew itenap non kewe ier ra no, nupwen ai we chok pwan ekkemweni serafo Katik, era nge Maria mi pin me kich. Maria mi pin me kich. Wewen ei itenap, ika sipwe nennengeni ochu, ese chok ura nge Maria nge i mi pwan pacheno o kich meinisin. Ese chok ura ewe fefin nge i a nukunape o kich meinisin. Ika pwe sipwe epini manauach, iwe ach epinukunuk ewe manau epwe pwan uputiw non kich meinisin. Upwe tiro sefan, upwe omusomus ai tipis, ika pwe esap nafoch met ngang upwe kan ani poraus, anongonong won, pwisin kan tufichingaw ach no poraus, pachenong non ekiek, epwe fen pwan pachenong non English ika fosun Merika, pun use sinei fosun Merika. Kinisou, pwan ach kapong sefan womi, tiro womi meinisin, kinisou. Sipwe achocho ngeni ach sipwe pwan chota ach poraus. Ita ururun ei ran ikenai, iwe auchea fos. Mei pung me sia ekieki mongo, nge esap ina auchea fos. Ururun auchea fos. Iwe fan iten motomochen ei time, ina pun ngang upwene chok achocho ngeni ach sipwe chota ach poraus. Pwe ngang upwe sopweno ach kinisou ngeni Kot, pwan mwareiti Kot ren kokkotun ei ran ikenai. Fansoun a nom non ekiek, a tonong non fos, iei ikenai sa kuna aramasono. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot pwe a fis, a pwonueta mettoch meinisin ren an pwisin emweni me an efeiochu ngenikich. Kinisou ngeni pwiich, a wisen tetten, ngang upwe pwan tiro womi noun kewe chon angang, upwe tiro womi, omusano tipisin ach sipwe pwan nonnom ne poporaus. Nupwen aua rongorong ekiek seni nouch ei nengin, me mwan met e fis, iwe kan eisini fosun napanapen ewe ia esipun ia. Pun nouch kewe ruemon iwe sia sinei nge i chon sukun ne PIPC ika met. Ewe pwan rongorong, a? Iwe ina met ua kan eisini neminei. Iwe a ureniei nge ir ra kan pwan sukun ne marriage, fosun kokkotun non famini. Mei wor ruemon pwipwi re chok sukun non eu sukun. Iwe nupwen ar ra sai, iwe fetani war kewe me soposefan. Efoch me tori fonu me sopwoch, efoch me sopwongaw. Ina mwo ika re chok sukun non eu sukun, iwe fetani war kewe soposefan. Wewen, mei wor ei e kamochunnu masouen sukun, nge mei wor ei ese kamochunnu. Rongosich me rongorong, ouse kan pwan iko. A men sona. Ia wewen nouch kewe re cheto me ia. Ika resap kamochunnu masouen ia re kamochunnu. Aua ita ouse chechemeni. Eto sukun nan, me mwirin ikenai, oupwe angang. Ach aninnis, sisap wor esattam. Non na puken Genesis, iwe nupwen an Kot a fori ewe mwan, iwe ra, a mwirin a fori ewe fefin. Iwe nupwen ewe mwan a tamanen ewe fefin, iwe iei met a ura. Ura chui seni chun, futukei seni futuk. Me mwen ei Atam epwe wau ei fos, iwe sia sinei fosun napanapen an Kot a fori ekkei aramas. Ura nupwen a fori ewe mwan, iwe Kot a nennengeni ewe mwan. Wesin an Kot nennengeni ewe mwan, iwe a pwisin ekieki nge epwe ne pwan fori ewe fefin punun aninnisin ewe mwan. Iwe napanapen an Kot fori ewe fefin, ura a ngeni Atam ei mourun chou. Iwe a mour, iwe a utti efoch urara. Esap iesin a fori ewe fefin. Iwe ura nupwen an ewe fefin a pwereto Atam a chok nennenoi, pwisin Atam a pwisin affata ika io we a kuna. Iwe iei met Atam a ura. Chui seni chui, futukei seni futuk. Epwe chommong sokkun ekiek chon afanafan repwe poraus won ei. Iwe io chok wor ei, ua mochen upwe poraus won, anongonong won auchean ei fansoun ika auchean kewe. Efoch Nupwen esap wor och futuk won, ina sipwe chok netiei, iwe kupuno. Me mecheresan epwe kup, efochu ika esap wor futuk. Iwe och futuk, ese tongeni epwe uta wenechar ika esap wor och chuo. Wewen, ke ru och mettoch, engan epwe musefan. Futuk a auchea ngeni chu, chu a pwan auchea ngeni futuk. Iwe usun auchea ke ru, engan an epwe wor musefan. Pwe ika epwe wor musefan, iwe sia chiwen pochokun non ar famini. Iei popun pwapwa pwisin Kot a ura nge, i Kot ese sani an epwe wor mu ika i musefan. Epwe iei chok met ngang upwe tongeni upwe ureni kemi kewe. Meni ngang me nuku ei fos ngang upwe aporausa ngenikich ikenai. Ngang me nuku nge pwan ina fansoun ach kaeo. Meni sipwe chok achema ngeni, kopwe chok. Engan, i musefan. Usun ami oupwe musefan, epwe ngeni efochu, epwe chok umuno, esap wor futuk won, me mecheresan epwe. Och futuk ese tongeni epwe uta wenechar ika esap wor chu. Ina chok met sipwe ureni kemi. Saingonon ach fos. Ururun ach fos, sipwe fos ngeni kewe sam me in. Pun nupwen ei ekiek a poputa me nom non fos, ngang nuku iei akkaewin ne rongorong kewe sam me in. Nupwen nour kewe ra unusen won ar ra tipefengen won ekiek, ra ponuti ner kewe semer. Iei usun ekiek. Meni ngang me nuku nge ra apasa, u, ifa wewen na u? Ifa wewen ar ra mutata ewe ekiek? Ina met sipwe fos won. Pokiten iei ngang me u, ngang use kuna kewe nenien sam me in. Semei kewe ruemon. Ei fos, ngang upwe fos ngenikich tettenin sam, tettenin in. Ururun ei fos upwe ngeni kewe sam me in. Pwe wewen na u, iwe ina mak non puken Genesis, puken Matiu, pwan ekkana ekkoch. Pwe puken Genesis iwe era, iei minne emon mwan epwe ne nikitano inan me seman. Ekkana ekkoch ina ra era, iei minne emon aramas epwe ne nikitano inan me seman. Ina wewen na u kewe sam me in ra era. Ra mutata nge nour kei repwe ne tou senir, ese pwan chiwen nour. Fansoun ar wor ach fos, fansoun chok ar we nom non ekiek me nom non fos. Ina e mumuta an kewe sam me in puu. Pwe ururun, non atun a nom non ekiek, a nom non fos, iwe kewe sam me in repwe ne pwan fiti nour kana, pwisin katon fengenir. Io kei repwe ne mut ngeni nour. Ikenai, esap chok ekkei ruemon pwon. Wesewesen ururun kewe sam me in repwe pwan fitir me uta. Pwe ekkei ruemon repwe pwon won met pwisin nefiner ngeni Kot. Nge kewe sam me in repwe ne pwon, nge mei ennet, nge ra mutata nour kei repwe ne tou seni. Resap pwan tongeni repwe pwan chieno fan eu, repwe chiengeni ekkei ruemon. A wes. Ikenai esap wor aramas pwe an Kot. Ese chiwen wor an emon aramas puu non ekkei ruemon. Awewe, ika wor an epwe pwar ngenikich nge a chon mesan, pwe chon mesan wata. Ese kewe wor pwan a puu an epwe fos won. Ikenai esap an aramas, an Kot. Iwe chok an aramas fansoun an we nom non ekiek, an we nom non fos. Poporos. Iwe pun ika ita ngang pwan pungun emon, iwe pwe ra nge, epwe tirei ran ikenai. Ururun, epwe naf ach sipwe katon fengen. Ami oupwe katon nengin, am aipwe katon anan. Me mwan epwe mutata me pochokun. Me mwan an epwe no ngeni Kot. Pwe ikenai, ese chiwen wor an aramas pung. Ese tongeni wor emon epwe chieno. Iei popun a chommong famini ra osukosuk ikenai. Iei a tongeni osukosukan sam me in. Pun re chok mutata, re chok ura u, nge rese weweiti met ewe ra ura u ren. Ewe wewen na u, pun nouch a tou senikich. Ese pwan chiwen nouch. Ese pwan chiwen fan eu sipwe pwangano ach fos usun napanapen ach fos me mwan. Ika met? Ai tipe ngeni met ngang ura. Kinisou chapur, ri chok aninis. Ngang upwe apasa, ai tirou, fairo womi meinisin, kewe tettenin sam ika in, ekkei chon pupunu ikenai, pwan aitirou fairo womi Charles me Tiong, pwan tori pwii kewe meinisin, noun Kot, chon angang, ir mi pwan nonnom nefinach me tiemi. Pwan tori aramas ese fokkun nifinifin, ami mei wor wewemi me ititimi ngeni ei ran ikenai. Aupwe apasa non iten ach Samon Jises Kraist, ran annim ami meinisin. Iwe, kinisou ngeni ei chon atetten an a kan pwan eneniakich, ennetin kich sia etto pwe sipwe chok pwan pwarato netipach. Ach pwapwaiti ei fansoun, ach ekieki me chungu, pun ekkei aramas ra pupunu ikenai, iwe kich mei fokkun pwan tonger, pwan mefi auchea nefinach ngeni. Iwe iei popun ach toto ikenai, fokkun ina popun. Iwe nge use pwan chiwen poponi ei, ai upwe apasa ekis fan iten ai upwe tupuni pwina Charles. Mei wor eu iten atei, pwiei, pwi kukkun. Itan Charu. Ina chok ena iten kokkor ngeni atei. Pwata? Pun emon mei fokkun nipwakoch non pekin urumot, non pekin sa, non pekin funny, basket, ina usun ei anuon, emon mei fokkun nipwakoch non na wewe. Ngang kan pwan chok kor ngeni Charu pun ami chok mari poputa me ne kukkunum. Iwe, a usun nge ami chok noun emon. Aten, e kan ekketto nonnom chok non imwen we. Iwe nupwen ngang ua kan pwan etiw nonnom kutu, won ewe fonu kutu, iwe ua kan pwan chok nonnom non imwen Charles. Ina usun auchean nefinach. Ina popun ika oupwe kapas eis ika ena natin lapun a poraus fan iten ena natin mochunok, iwe iei popun. Charles, i mwan Sor seni ewe fonu mei fokkun watte itan Kutu. Ewe non ewe sop, iwe iten uten Charles me Kutu itan Nenneno. Ikenai ie ate etto me ie. Ngang ai uputiw, iwe ngang itei Sinem ennet, ina wesewesen itei. Iwe nge pokiten ngang ka sani boxing ne kukkuni we, iwe ra eita ngeniei iten ewe chon boxing, itan Joe Frazier. Iwe, a fen mochuno ei Joe, a poutuno ewe Sinem. Nge Sinem, reto ewe fonu mi nakatattam. Iwe Sinem a punueni ewe fin moch. Ewe fin moch, fin Sor. Nge ena fin Sor, ena nonnom moch, etto seni ena ut itan Nenneno. Iwe iei usun ititin nefinem me Charles, chok pwan mochen pwarata pwe oupwe ekis mut ngeniei ai upwe poraus non ei neni. Iwe, mei pung mei ennet nge am riri fengen pokiten ewe auchean nefinem non fituk, pwipwi semem kewe. Nge pwan am kewe aramas me Charles ir pwan chon feioch seni an Kot efeiochur non ei angangen Kot. Iwe ina popun Kich mei fokkun aucheani ekkewe poraus e tou seni samach kan. Ua poraus mei etto seni non nouch ei Paipen, mei pwan ourour won met kapasen Kot. Ina popun ngang upwe tingor ngeni pwinan Charles, kopwe fokkun etiwa ochu ekkei poraus. Kopwe fokkun enenia ochu ekkei poraus pun poraus seni kapasen Kot. Kich, won ach ei pekin, sipwe fokkun chok apasa ach kinisou ngenikemi. Ngang usap pwan chiwen sopweta met kewe poraus, pun mei fokkun anukunuk, mei murinno. Iwe met kich sipwe ne chok era, sipwe achocho ngeni. Sipwe fokkun achocho ngeni ach sipwe live up to, ika ach sipwe tongeni masengeni ekkewe kapasen ourour mei tori kich ikenai. Nge mei pwan tori kich seni chok nom non ach mamarita, ach nonnom fan nurun kapasen Kot. Iwe ngang upwe pwan kinisou ngeni Kot pun nouch ei fefin, iwe i era pwe pwan i chon sukunen ewe sukun non Ton, PIBC. Iwe ika usap mwan, ngang mei fen pwan nom non atun an ewe Sochungio me Chukienu. Iwe, ngang ua sinei ei ekieki riri fengen, iwe ua pwan pwapwa ren, pun ir me ruemon, ir mei pwan finata nge Kraist epwe ar Samon. Iwe pwan aweita, sipwe chok pwan achema, pwe met oua finata, oua mochen oupwe pwan sukunei, epwe pwan ina emwenin manauemi ikenai, non ami oua riri fengen tori feinfeino chok. Iwe, oruan kinikinin ai poraus, ngang upwe ne chok pwan poraus fan asengesin wisach ewe en auchean mwan a kan pwan founi. Mei pung nge kich sia kan akkaninis ika chon angang non ach ewe ofisin FSM, e nom Portland, Oregon. Iwe ach na office, ami, pun an FSM. Iwe ami FSM citizens, iei ami ei office. Ei office e kawor me ren ewe muun FSM pwe epwene tutumunu wanu states. Seni Washington, California, Oregon, Idaho, Utah, Arizona, New Mexico. Ikkei ekkei state e wesewesen nom fan tumunuen ach ena office. Ika en mei nonnom non ekkana state, iwe en mei tongeni kopwe pwan kokkorikich ach sipwe pwan sopweno ne aninis ngonuk. Iwe pesepesan ei fansoun, pesepesan ach sipwe tumunoch, ina met poraus mei tou seni ach ena muun apen FSM, mei pwan apochokun me ren ekkewe muun state seni fonuach Chuuk. Ouse mochen sipwe fokkun sopweno ach tumunoch non ei fansoun, fan iten met ekkei mei tou ngenikich. Sia sinei usun porausen ei samau, ina akkaewin met sipwe fokkun tumunochu, tumunu nouch kewe semirit, pun ikenai iwe a pwan napano ekkoch sokkun osukosuk mei tori nouch kewe serafo won ekkei fonu. Iwe, ese wor pun sipwe pwisin kunufengen nefinach, iwe sia pwisin anukunuku fengeni ach aninis ngeni nouch kei pwe repwe sopweno ne pwan mamarita non ekkewe sokkun manau mei murinno, ar repwe afona Kot, aramas me muun. Nge ina chok met ena ua pwan mochen upwe pacheta, kich mei unusen pwapwa me kinisou ren ach toto nefinemi, iwe ngang upwene pwan sefaniti ai unusen kapong non tong ngeni emon me emon ami meinisin. Kinisou chapur. Ua pwan tingor ami meinisin, aramas mi auchea, mi towau ach kapong ngeni ami meinisin me annim. Iwe, a sona pwan ekkewe poraus mi murinno sia ukukuri we, tutumuri we pwe pwan osukosuk non ach ekiek. Sia pwan aucheani ach pwan chocho ngeni, pwan uta ne pwan pwarata ach pwan pwapwaiti ren, mochen pwan os. Iwe, ua usan uwei, puri ach family, ach kapas, kapas omusomus, ach sisap mommot nefinach. Ei weseni chok pwan osukosukun ei semwen COVID-19, pun ach Charles parents, ese pwan ngenikich. Sa chok pwan achocho ngeni uta. Ach kinisou ngeni meinisin chon etto, witness-ini ei ran, ach ennetin kinisou ngenikemi. Iwe, ai nuku a naf aurour seni ekkewe ra pwon. Kinisou, mwareiti Kot ren met a pwan awani aurour ngeni nouch kewe ruemon. Sia nuku nge a naf. Iwe, ekis chok met, sia chok sopwei ina ne pesei, sopwei pwan anonga Kot, Jises epwe wisan nongonong. Ai congratulation ngenikemi. Usap tipis ren ach kapas, ika lipwa ngau, iei chok kukkun. Ngeni pwan, sap kitir rong a kae fita kan, pwan tumunu chok, ina ina. A naf pwe ina esap naf ngenikem. Ina esap chon naf ngeni em kich chon. Nice, nice. Nice and easy. Three. God bless you. Oh. Ousipwe chok tipeeu fengen ne fengen ne tonong kapong ngeni chok kei. Tonong chok kapong pwan tumuniochu. Oupwe tonong pwan. Napanap iwe ke. Wei, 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 wei. Wei, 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 wei. Sipwe mokutiw epwe pen. Pichik, pangin. Pichik, wei, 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 wei. Toro, toro. Wei, wei. Fetano, fetano. Kitach ka. Iwe, toro, toro. Iwe, yeah, 2:42. Kete mommot pun ika a mochomoch fansoun iwe, sona popuna pwapwa ika oua keran ifa ika a tori nouch kunok sa tou me non ei neni. Wano kena kapong. Ina pwe 4 ika 3 sap. Ese pwan sinei. Pitch, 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 pitch. Iwe, iwe, iwe. ngenikich meinisin pun a chok 15 minutes left. Iwe, ika chok wona niffang. One, you have 15 more minutes left. Iwe, oupwe rik mo kena ruemon. Yeah. Iwe, unusen 15 minutes, 13 minutes left. 13 minutes. C'est bon. Mwitir ei casino ikei. Mwitir ena casino. Wait, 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 wait. chapur ngonuk tori om auchea famini. Pachenong noum chiechiom kewe noun Kot chon angang non ekkoch mwichefen tori noumi souneng meinisin. Ennetin am kinisou ngenikemi, oupwe kinisou chapur. Oruan, ngang upwe kinisou fan iten neniach ei. Ai tori neniach ei a fen iei usun napanapan. Iwe pwan ina ennetin kinisou. Aupwe kinisou ngonuk Tafa, pwan tori chiechiom, ami men anukunuku neniach ei. Kinisou chapur, pun aua kuna sonoch, aua kuna kinamwe ren ami pwarano usun ami aucheani ach ei ran ikenai ika aucheani nefinach we, kich men riri non eu chok famini. Iwe iei met ngang upwe kan saingon ngeni kich meinisin, ami chon pwereto, ami chon niffang, kich meinisin. Ennetin, ennetin, fokkun am kinisou, kinisou chapur ngenikemi. Kinisou pun iei met am me kan tingor ren och we mwan ren Charles. Ngang me nuku nge non an a poputa ach sa ota ei kokkot ikenai ei, a sereni ikenai. Ngang me nuku nge epwe nom non ekieki me chon fan chukana. Iwe ina met aua achocho ngeni. Oupwe kuna napanap me ngang mi sokkono seni ekkoch. Esap meinisin chon fan chuk me chewe won ekiek. Ami famini, famini kinamwe. Mei wor ekkewe fosun Chuuk ra nge, totonu wou, nge pwi chepot. Ina itenapen non am famini. Pwe am chon osupwang, kinisou chapur.